Bhender? Sampèyan mon pottrana la èpamondhuk ka pesantren, ka dâlemma kèyaè panèka, la èpamondhuk ka pesantren. Ghellâ' non. Sampèyan jhâ' bur-lebur arasanan ghuruna pottrana, makè sampèyan dhibi' ta' toman aghuru. Anapa? Karna ana' nèka jâng-bâjângnga rèng towa. Dhâbuna ulama, "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj." Bârâmma jâng-bâjângan terro èpadhâddhi jâng-bâjângan sè loros, mon kajuna bilu'. Dhâddhi, mon pottrana nèka jâng-bâjângnga rèng seppo, berarti mon rèng seppo arasanan ghuruna pottrana, berarti makè pottrana ta' kèra manfaat èlmona. Ngartè, pon? Nah, nèka. Kaulâ para rabu, maaf ya. Saya bukan tidak setuju, sangat setuju. Èparammè nga' nèka. Wuh, ngabiya bârâmpa. Jhâ' ghân kembhâng apa? Atèr-kalètèr. Jhâ' engko' akabin sampè' satèya andi' ana' bârâmpa ko' ghi' ta' toman toju' ka tèr-kalètèr. Enjâ' engko', ya. Ghi' ta' toman kaulâ toju' nga' ghânèka ta'. Èngghi, pajhât kaulâ la ta' èdân-dândâni polana kaulâ jhubâ' todus sè èabâsa orèng. Binè kaulâ jhubâ' kèya todus sè èabâsa ka orèng. Dhâddhi san-mèsan la padâ jhubâ'ân, jhâ' patao sakalè. Sè penting kan sèttong, apa? Ngandung. Bâ ta' iyâ. Mon makè tèr-kalètèr, mon ta' ngandung, endâ' hasèl. Mon kaulâ, alhamdulillah, makè ta' tèr-kalètèr, mengandung tello kalè, wah. Ana' kaulâ tello' polana. Kan berarti kan ta' todus mangkat dâri roma, kan dâ' Berarti jantan ongghu, rè. Jhâ' sakèng jân lagu rowa apa jantan tanggu. Para rabu, ghâruwa, kaulâ setuju. Dâri bhungana orèng seppo, pottrana sampè' mangkèn onèng maca Qur'an, parajâ, parajâân bânnènga, kaulâ setuju. Kèng sènga' ghi' kaulâ mator ghi' ka Pa' Asridin, ka Pa' Asridin. Bâdâ è labâng. Pa' Asridin, halo. Wah, embana kèng Pa' Asridin. Ombana. Ka bapa'an Ahmad Sugianto nèko kaulâ mètoro'a. Sènga' mangkèn panèka bânnè namong èrajâi nga' nèka. Jâgâ bâca'anna Qur'anna. Nèka tako' bilâ marè, bâ marè. Marè salameddhi, marè. Lho, adâ', Pa'. Nèka nyamana mon pas marè-marè, nèka berarti seremonial. Apalah gunanya ghun ollè ijazah tapè ollèna ta' èamallaghi? Dhâddhi ghu'-lagghu' mon ka kobhur nyambi ijazah, dhi. Man rabbuka? S1. Iyâ.